Hiche video view hin bol jouse nabonchauvin chibai. Tunia live a kahin seinom pen chu ahile, tuchung lockdown jeh in, Lunghel Damdoi 2 Volume 2 hi, Lunghel Damdoi Company Committee hon bol ding phatsahna kinei jeh in, hiche hi anop theina ding le entertain ahi theina ding uvin, live audition hi kibol hen lang, YouTube a ki upload hen lang, hichun voting system ho kibol hen lang, anopna thei hiche hi teitei ding tina ahipon, anopna thei ding le, tu lockdown sung kah hi, nungah gollhang khangthah ho thanop thei ding le entertain ahi theina ding uva, hiche live audition hi kibol ding ti phatsahna kinei jeh in, hichun nungah gollhang khangthah koi kahipoi, 17 years and above jousen hiche live audition hi pan ilah thei soh kei u ahi ti hi kihetsah u ahin, hiche pan ilah ding dan u chu description a jong kisei soh kei nan tin, hijongle hiche pan ilah ding chu video ima, smartphone rear camera hi video record in bol uva, Lunghel Damdoi Volume 1 a la ho bouseh select ibol uva, hiche a chu, hiche la chu 30 to 45 second hi acting hin bol uva, description a hung kipe, LB Luphaomi le 2SKG WhatsApp number, hiche a chu WhatsApp video chu hin thot cheh uva, hiche chu date 1 a pat YouTube a upload ding kiti ahin, YouTube a jong promotional video khat hung kisem tan, hiche chu video chu ana ve cheh utin, description chun isim soh kei utin, hiche a chun rule and regulation hihen abol ding dan MAOC ijakai kijih soh kei jeh chun hiche description chun isim soh kei utin, YouTube channel jong chu abon cheh kei in like and subscribe, share ana bol soh kei utin, loi le pai share na thei ten share utin, like tha sen like sah utin, hiche promotional video jong chu ana share cheh utin, ateng le hiche live video hi abonchauvin share soh kei uva, hiche online audition hi kiseiset tona le kimusit tona le kithangthipna in acham lou hila, anop theina, online a anop theina ibol u ahina dinga, entertainment tah a ibolna diu ahi, ibolna diuvin hiche online audition kibol hi seisetna ima cham lou helin kitosot tou tin, lungkhat thakhat pankhom thahatna ahi ti vang chun hiche audition hi pangkhom cheh in panla cheh utin, hiche vang a chu, hiche video a chu screening ibol u chu Lunghel Damdoi Volume 2 original video pang kibol tin acting chu ithip sao ahi a, mipi jouse vet thei ding le jat dang dang ten video chan vet ding u le, avet hoi thei ahina dingin hiche kha bol utin panla khom cheh ute ti chu tunia hiche live video mangcha kahin sei soh kei in tin, achaina pen in hiche LB Luphaomi YouTube channel kiti hi lungset tah in, mipi jousen like, subscribe nei bolpeh soh kei uvin lang, atam thei chan a loi le pai share thei thei nei share peh utin, loi le pai a jouse, atu chan a subscribe bol jouse like, subscribe ana bolsah soh kei utin, ateng le bell icon jong press ana bol soh kei utin, hiche a chu hiche Lunghel Damdoi company toh related detail jouse hiche channel a hung ki upload ding ahi jeh chun, hiche notification imu theina diuvin subscribe plus bell icon ana meh cheh ute ti chu tunia phatna kahin sei nom in tin, tunia kasei.